Guys, kita lagi nonton silat, guys. Woi, makan apa, guys? Oke, guys, nonton silat di GOR Utumese, Unpatti, Ambon. Mantap. Mantap. Siap, siap, siap. Ayo. Atu Ella. Atu Ella, ayo. Atu Ella. Ya, Hanif latihan. Kuat, tendang, pukul. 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 Ya. Nah. Hanif pukul. Ya, pukul. Hanif, pukul. Hanif, Hanif yang pukul. Abang dulu, abang. Ada apa ini? Sini, sini. Itu rumah hantu. Tunggu sini.